Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg la vidéo tis 106 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tanemmirt i kra wi ɣ-d-ifkan afud, ama s les j'aime neɣ s les commentaires neɣ s upartaji. Akken i ken-nweɛɛed, aql-aɣ neṭṭef deg wawal-nneɣ yal ass deg Remḍan-agi s la vidéo n tnecraḥt. Srid ɣer tseḍsayin. Taseḍsayt tamezwarut d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Riḍa Tumi seg taddart n Tissa, taɣiwant n Semɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Riyaḍ. Inna-k yiwen uselmad iseqsa inelmaden-is deg uɣerbaz amezwaru, yeɛni deg lprimar. Inna-yasen: "D acu ara nexdem mi ara nfak učči neɣ lmakla?" Netta iqsed ad d-inin: "Lḥemdullah", neɣ ad nesfeḍ imawen-nneɣ, neɣ ad nruḥ ad nessired tiɣennusin-nneɣ s dentifrice. Lḥaṣun, refden-d akk inelmaden ifassen-nsen, ttɛeyyiḍen: "Sidi, sidi, sidi." Almi yettwelleh ɣer yiwen unelmad meskin, yettɣama ɣer taggara n la classe, ixuṣṣ cwi. Inna-as: "Aha tura, ini-aɣ-d d acu ara nexdem mi ara nfak učči." Irra-yas-d, inna-yas: "Mi ara nfak učči, ad ncum." Inna-yas ccix-nni: "Wellah ma tɛawed-as, alma déposer tura yakan le dossier ɣer la retraite." Tura ad nuɣal ɣer tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Bakli Uzeɛmuc seg taddart n Yiɣil Gilef, Aqbu, lawilaya n Bgayet. Kemmel kan akka did-neɣ a Bakli, tanemmirt-ik d tameqqrant. Inna-k gma-tneɣ Bakli, tadyant-a teḍra did-s seg wass 1983. Inna-k: "Lliɣ di lqahwa n taddart nettferrij lmatch. Dɣa iqqim-d akken yiwen zdat-i d amɣar, ittferrij akken did-neɣ, lammi d taggara n lmatch. Ikker umɣar yenna-yas: 'Ba, ba, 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 Buxalfa-yi atan yerẓa-ten akk.'" Netta ladɣa mi tturaren akkenni les joueurs neɣ imyuraren-nni, yiwen deg-sen isseɣli-t wayeḍ, yuder-d uspikur-nni, yenna-yas: "Muxalafa." Amɣar-nni irra-t d Buxalfa. Taseḍsayt-a daɣen sɣur gma-tneɣ Bakli, inna-k yiwen uselmad ittaru-yasen-d les chiffres deg uṭablu, nuni ad ten-d-qerran. Ittextir-asen-d widak ittemcabahen les numéros-nsen. Amedya, ad sen-d-ikteb 3333, 4444, 5555. Akken kan lammi d-ifuk akkit, iɛedda ikteb-asen-d rebɛa les zéros. Inna-yasen: "I wayi, wi ara t-id-iɣren?" Irfed-d yiwen afus-is, inna-yas: "0077." Taseḍsayt-agi tceyyeɛ-aɣ-tt-id weltma-tneɣ Naɛima Ɛekkaca, tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Inna-k yiwet n tmeṭṭut meskint ur teɣri ara, deg wasmi tecfa ur tekcim ɣer lakul, uɣerbaz. Tekra tamezduɣt deg temdint, deg yiwen ukarṭyi iqreb acemma ɣer weltma-s daɣen din i tezdeɣ, azal n 3 les kilomètres. Yiwet n tikkelt teffeɣ ad tawi aɣrum, taswiɛt iɛreq-as ubrid amek ara tuɣal axxam. Tetteddu kan à peu près, themmel kan, lammi tufa yiwen n lesṭad, tecfa iqreb ɣer uxxam n weltma-s. Lammi tekcem ɣer uxxam-is, tufa-d yemma-s daɣen terza-d ar ɣur-s. Teḥka-yasent, tenna-yas: "Wellah ar d abrid i yi-iɛerqen, usiɣ-d ɣer dagi." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Ṣafi, lukan ur tufiḍ ara axxam n weltma-m, ilaq amek i txedmeḍ?" Tenna-yas: "Ilaq ruḥeɣ ɣer lkumisarya." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "I ma truḥeḍ ɣer lkumisarya, kemm l'adresse ur tt-tessineḍ ara, amek ara sen-tiniḍ?" Tura ayen i d-yeggran ad s-d-kemmleɣ s tseḍsayin-iw nekki. Inna-k yella yiwen wergaz ittwat d lemtel ittaɣ s tiṭ. Ma ixezzer ɣer lḥaǧa neɣ umdan, din din ad t-yaɣ kra. Ihi ittwassen akk ɣer medden s wakka. Lammi d yiwet n tikkelt yusa-d ɣur-s yiwen wergaz, inna-yas: "Awfan ad trundiḍ yiwen n service, ad k-xellṣeɣ akken i k-yehwa." Netta ladɣa ittasem deg yiwen d lǧar-is, ifka-yas-d Rebbi cci. Inna-yas: "Bɣiɣ ad k-d-sekneɣ axxam n yiwen wergaz, ad s-taɣeḍ s tiṭ." Msefhamen f ssuma acḥal ara t-ixelleṣ, iwwi-t ad s-d-issken axxam n lǧar-nni-ines. Lammi d-wwḍen ɣer lǧiha-nni kan, issken-as-d axxam-nni f lembeɛid, ur ibɣi ara ad iqerreb muc ad ifiq lǧar-nni. Inna-yas: "Twalaḍ axxam-ihin, atan d amellal, yesɛa troisième étage, imug akka, imug akka, imug akka." Win ittaɣen akken s tiṭ, iqqar-as: "Ur fhimeɣ ara, anida-t akka-yi, ur t-id-walaɣ ara." Iqqar-as wayeḍ: "Nniɣ-ak ata dihin, ha, twalaḍ akamyun atan iḥbes-d zdat-s, illa din upuṭu," issefham-it-id akkit. Irra-yas-d win ittaɣen akken s tiṭ. Inna-yas: "Ihuh," inna-yas, "a win win, twalaḍ-d akk les détails-ayini." Inna-yas: "Mačči d allen kan ay tesɛiḍ, atan tesɛiḍ télescope." Din din yuɣ-it s tiṭ idderɣel, ittɛeyyiḍ: "Ay, mmi-s derɣel-iyi! Ay, mmi-s derɣel-iyi ufuḥan!" Inna-k yiwen d ajdid iɛella apulayi n tyuzaḍ-nni tizeggaɣin n trisiti i ttarwen timellalin. Ussan imezwura mi tent-id-iwwi akken, ittraǧu ad d-arwent, ulac. Ɛeddan yumayen, 3 eyyam, ssmana, ulac. Icewwer yiwen d ameddakel-is isɛa l'expérience. Inna-yas: "Bac ad k-d-arwent, ilaq ad tent-tesxelɛeḍ. Ruḥ ddem tayaziḍt neɣ snat, zlu-tent s ujenwi akken zdat-sent ad d-ttwalint. Tiniḍ-as imir ur d-ttarwent ara." Nniɣ-ak azekka kan iddem-d ajenwi, izla snat n tyuzaḍ akken zdat-sent ṭṭallayent. Issejba-yasent tameddit, tayaziḍt ad d-irfed akka kan ad yaf ddaw-as rebɛa tmellalin. Tayaziḍt ara irfed kan ad yaf rebɛa tmellalin. Lammi d-irfed yiwet kan, yufa yiwet n tmellalt. Inna-yas: "Amek akka? Tiyiḍ akk urwent-d rebɛa tmellalin, kemmi yiwet kan." Tessawel-d, Tenna-yas: "Xaṭi, xaṭi, nekk mačči d tayaziḍt, d ayaziḍ." Baqi meskin yurew-d yiwet n tmellalt deg ddhican. Tenna-k yiwet n temɣart meskint deg ṣṣif tendukma, idaq-as nnefs deg leḥmu, azɣal. Tenna-yas i mmi-s, tenna-yas: "Ttxil-k a mmi, wicqa aɣ-d taferfarin-nni i ubeḥri." Teqsed d lventilateur. Tenna-yas: "Dayen nerɣa deg leḥmu, irna medden akk tura meḥsub sɛan-tent." Ikker iruḥ yuɣ-as-d yiwet n tferfart. Lmi tt-id-yewwi ɣer uxxam, yenna-yas: "Ha-t-an a yemma xedmeɣ-am lebɣi, uɣeɣ-am taferfart. Arwaḥ tura ad kem-d-sfehmeɣ amek ara tt-tessedduḍ." Yenna-yas: "Mi ara tettekkiḍ deg tqeffalt-ayi, ad m-tefk abeḥri acemma kan. Mi ara tettekkiḍ deg tlemmast-ayi, ad m-tefk abeḥri gar-asent. Mi ara tettekkiḍ deg tayi, ad m-tefk abeḥri iqewwa. Imi ara tebɣuḍ ad tessexsiḍ neɣ ad tessenseḍ, tekki-yas deg tqeffalt-ayi tazeggaɣt." Ur s-iṭaxxer ara lammi s-tenna dayen fehmeɣ, iǧǧa-yas-tt-id akken tecɛel, iffeɣ berra. Deg mi yeffeɣ, nettat tettabaɛ taferfart-nni ladɣa tettḥerrik deg tama tayeffust ɣer tama tazelmaḍt. Akken i tḥerrek kan, tinna tettḥerrik di ssa tettabaɛ-itt. Lammi d-yuɣal isteqsa-tt-id, yenna-yas: "Amek a yemma, teɛjeb-am kra?" Tenna-yas: "D lɛali-tt a mmi." Tenna-yas: "Meɛna wellah ar deg mi teffɣeḍ nettat tessutur fell-ak, tettqellib-ik akka wala akka." Ttɛawaden-d akka zik-nni, tella yiwet n taddart d tameẓyant, sɛan yiwet n tfunast annect-ilatt tettezzi-d aṭas uyefki, tessekfa akk i taddart. Nekk lammi d yiwen wass fkan-as ad tsew deg teccuyt. Akken i t-yerra aqerruy-is ad tsew kan, iḥṣel din ur tezmir ad tt-id-tessufeɣ-it. Ssawlen-asen imir i yergazen usan-d ad mɛawanen, ṛwan ajbad deg teccuyt-nni tegguma ad tenser. Ruḥen imir ɣer umɣar ameqqran lɛaqel n taddart, nnan-as: "A lɛaqel-nneɣ aɛziz, atan tafunast-nni yeḥṣel uqerruy-is deg teccuyt, ur neẓri amek ara s-nexdem, yegguma ad d-ikkes." Irra-yasen-d, yenna-yas: "Amek akka?" Yenna-yas: "Ilaq ad dduɣ ad ẓreɣ s wallen-iw." Lammi d-yewweḍ ɣer tfunast-nni, imuqel akka, ixemmem, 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 yenna-yas: "Awah, ttawil ur yelli, wellah ḥaca ma tezlim-tt tqerṭem-as-d aqerruy-is." Aqerṭen-as-t, ṛṛay d ṛṛay-is, awal d awal-is. A kra n cwiṭ kan uɣalen-d daɣen ɣer ɣur-s, nnan-as: "A lɛaqel-nneɣ aɛziz, atan nqerṭ-as-d aqerruy-is, meɛna yeḥṣel deg teccuyt-nni, amek ara nexdem i teccuyt-nni?" Inna-yas: "Rẓem-tt, d wayi kan i d ttawil." Rẓan daɣen taccuyt-nni. A lɛaqel-nni imir iwexxer fell-asen, iqqim akka ddaw yiwet n ccejra, yeḥzen. Lammi t-id-walan akken i taddart-is yeḥzen, ɛeddan ruḥen ɣur-s ad s-kksen f wul-is. Nnan-as: "Ttxil-k a lɛaqel-nneɣ ur ḥezzen ara, kulci yettwaxlaf. Taccuyt ad tt-id-nexdem s wakal, ma d tafunast ad tt-id-naɣ." Irra-yasen-d, inna-yas: "Mačči d tafunast neɣ d taccuyt i yi-iɣaḍen. Iɛelleɣ anezgum a lukan ulac-iyi, ilaq amek i txedmem." Yak yiwen wergaz ikkes-d lbista-ines, issers-itt f wusu, iḥesseb dinna yakan idrimen. Deg teswiɛt-nni mi iḥesseb akken kan, usu-nni i s-d-issawlen. Iffeɣ imir ɣer berra, ur d-yuɣal ara. Tameṭṭut-is tesla-d i usgerwez din deg texxamt-nni. Lammi tessejba tufa d mmi-s d ameẓyan. Tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ da a mmi?" Tenna-yas: "Aql-i ttnuɣeɣ-d izan." Tenna-yas: "Nɣiɣ-d tura rebɛa d iwetmen, tlata d tiwetmin. Les mâles d les femelles." Tenna-yas: "Ihuh, amek i tferqeḍ aniwi d awtem, aniwi d tawtemt deg yizan?" Irra-yas-d, tenna-yas: "Wayi d ayen isehlen." Inna-yas: "Ɛusseɣ-ten, ttwallaɣ-asen akken iqum. Ufiɣ iwetmen-nni ttrusen-d f lbista, ma d tiwetmin-nni ttrusent-d f yedrimen." Akka ay aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo tis 106 deg sensla Rwu Taḍsa. Ssarameɣ ɛejbent-awen, ur tettut ara kan les j'aime d les commentaires d l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma nedder, neǧǧa-yawen lehna.